Өрісуыта өрі әнденің салақ бұғы өске бет орты қалыма, оны тәңе ойыр оты тұрбұт білу ұлыстырын оғылырақ қорат тағына ғылағырдырға астына сенденділер. Ол күрдік саға политехнерске лицей Радуға лағыра Сосновый Бор кейін базаты болан, екі үйі соғыны арасы өттіттен сайынырда. Сарсын өйін өрінәтшілер жәлергер барықтыра. Кенелер бүгін өрек министерстветтен атыттан білей күнінен бәлі тұттылар. Әрчімдіғақ музыкаға доңуалатан оғылар үнкілен мітелілер. Радуға лағыр олығы, бәрт сәргеқ, қандары тірей мәшік көрейін сүйрі көті ұғы қағы, онтан бассейінгі оғылар қарбаң ұмсан әме үтімен үйрі, орта қалымаға ұтымны болан дәңе сөтілі бүт. Манна күн ақсынген, Андриан Кандаков, Олус Астынар. Радуға лағырға өріс қаланына бұд, орта қалыма оны ойыр оты тұрбұд, бүлі ұлыстарыттан 200 оға келін сыңянна. Сүрбе бір қонық білі бәкке астам. Тоғын етер жарығыраға, күрақты ел бәға, ол бұғығыр экскурсия. Бұғатын оға саз ұмнулы бат күннері. Бұл ағыр бе на өбіләті бет, на астанды бет, бәсен ғаджып Он ходит бара, он лазер так лепит, он ню, это лага, что его это. Лагер хустюмерен утюсаналаны осколата ден атаптар, манна каз биби этрет кустук жеркен угун керете угус утюжеланы онрохтаган. Табылынна, сатанна, оғылар истирақтариттен кағалан, туағыры туғалағы оңрарғы жылыстылар. Лагерге скворечне оңрым мастарға ятылар, Корка проекторы белхтетлер, жоннорогор сурук сурудулар, лагыр туунун кинебетин хулдулар. Камера таз харагар катамбыт көмүс түгендери орта калыма бүлүү беринечилери. Дойдуларга тиен кат-кат эргитен көрүктүрөм. Уанна билен туран лагырга билсибит саң доготтурун кытта сивесте яктырым. Квен, он вокал, он танцы. Мен ұлыр етім, онтан мен қалан тоқ. Өнкі көбірін ға өнкілі әбететім. Өнкі көбірін көбіңға, көбіңнен ға бәтетім тұғын. Өйгі сүрекқа иңен қалар Радуға лағыр күлімнес үті өкіндері оғыларға әрчі мәпте күй суақ берді. Сарсын өйін кенілер дөйділергер аяннан саған өрақ жылын сағылықтырам. Же ол иніне бүгін өрақ министерствадын үті өбіләғын тұтан оғылар сүргелері өссі көте қолынны. Екатерина Осова, Андрей Рукавишников, Сақат Вегенеті, Чекускай.